จำเมียนเปย์กราวจำใจไทม์เปียดเรื่องการสัมดายทอนอัตมาเจตันใจเรื่องบนบาบบนบาบเรื่องสุดที่เรื่องไอ้นั่งแต่โยมบันโยลโปรนักเคยทำการสดับมาดองไอ้ทำเหมือนโยเลยเนี่ยสดับเหวี่ยงเตียงตัวเตียงการโยมในเชิงการโยมนักเคยมาคนในวัดในไปเว้ยโยมยี่เรื่องทางกลางมวยโยมโยมไอ้จะสู้บ้านโยมมาเยี่ยเรื่องทางกลางมวยโยมมันยังบาเวสบกมือในคนอ่อนไหลในคนลองสุเพียบคนลองสุเพียบนั่งกอดโลกเนี่ยจมวยน้ำโยมให้ปากไก่เจ๊เนี่ยตึงลูกบาดใบดอกยังโยมมองสังกอดมนุษย์เนี่ยโจรมือเจ๊งจ่อเจ๊งจ่อบุกโกลเปียละไม่บันดัดละไม่บันไดไม่อ่านกับปีเตอร์ลงไปชายโคลนโลกเตอร์ไอเนี่ยมือจะกระได้กระหายเตอร์เจ๊เจ๊ตึงการยกปุ่นอีกาโยมการยกปุ่นอีกาหมดเดียมดามจนเตยค่อยดำไล่ปุ่นอีกาโยมบ่เนี่ยจ้องเดียมดามเกเนี่ยโจเดียมดามเกโดยสำใดบ่เนี่ยตึงยังเกิดครวนเยอะยังใหญ่เปี่ยยังเขาโยเปี่ยนตั้งใหญ่หมองอันจ้องเดียมดามเอาปุ่นอีปุ่นอีอันจ้องทายเว้ยทามองที่สำใดบ่เยอะโยมเป็นอะไรยังเท่าหรือยังเดียมดามเกนะอะไรมาทันใหญ่ถ้าเท่าจ้อหรือยังเดียมดามนู่นอ๋อมันตอนใหญ่ถ้ายังเดียมดามนู่นกร่อยโอทอทันเนี่ยสดับหล่อเขายังเดียมดามเกดำหน่อกร่อยนี่โอทอนะบัสดียังเท่าเทปเท่าแต่ยังแล้วเบยังเดียมดามมนุษย์เขาเว้นโดยท่านเนี่ยโจรเมื่อสับปุ๊กเขาจะยังอ้อแต่ปัญญายังกระได้กระหายไปก็เดียมดามพลาเตอร์เอาไปดังขลุ่นไอ้ยังนะยังเดียมดามมนุษย์เขาเบยังไปทลายธนูไปทลายธนูแต่ยังตึงปัญญาไปยังเดียมดามเก๋นะยังโยเมเรนบอกเปรียดเดียมดามบางกับปีปตรัยไปดอกหมอกเปรียดทานใจเปรียดทานไม่อัตมาทำเป็นเปรียดทานจังไฟบ่เปรียญใจไปแล้วขณะบกโกลเปียแล้วขณะมันดัดไม่แต่เปรียญใจโดยเจตนาหนุ่มไปได้เปรียญใจนี่ยุ่งมันเรียกไปเข้าต่างหลายบกโกลได้ประกอบได้ออกใบยางเจ็บบกโกลเปียกายอยู่ตัวจัดดัดไว้ใจตัวจัดดัดมันโดนตัวจัดดัดเปรียญใจโดยจัดไอ้ฟ้องจังบ้าบังหันเอาจนต่างหลายได้เจ็บสมรรถต่างหลายบานสกอร์ทันที่เจ็บบกโกลเปียเนี่ยต่างหลายก็เซฟปุ๊บเลยหายไอ้บุคคลได้มันตอนจะบ้ารอถ้าคลุนไอ้นั่งจีเปียหรือมันดัดจะดังคลุนลางถ้าโอ้ในจีแหลกขณะในเปียได้อันตรายประจักษ์ทอนนั่งบ้านจังมันดัดอันตรายประจักษ์ทอนนี่พระอ้อมเหมือนแม่ในยีเดียมดามกี่เทยังไงเป็นเด็กพระอ้อมสมัยเพียบเชี่ยมันดัดนะมันเรียกไปเข้าต่างหลายเด็กบุคคลได้หาถ้ามันดัดมีท่อใบมโนสัจจรัตกายสัจจรัตวิจัยสัจจรัตพระอ้อมจังไอ้มโนต่างหลายบันดังทานเนี่ยมันดัดเกินแย่เนี่ยไอ้โจตระงเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้มันตอนจะบ้าตะครุนไอเชียมันดัดตั้งหลายนะมันตอนดังตะครุนไอเชียมันดัดเดินสเปนจะเปิดลอยอันเปียลก็มันดังดังไปในบ้านสนามไปดังท่าโอ้บกโกลเชียมันดัดจังเต้อันจองเชียมันดูล้ออันจะดำนาท้อนอันจะบันสอดครุนไอจังไงประปนตั้งหลายได้เชียเนี่ยปลายไปองทานได้เชียมันดัดจังเนี่ยมันดัดกึ่งจังอันโจมีสเปนแบบนั่งบันหาทำมันดัดบานดำกอครุนเตยจังซาซาลใจเตียนไอ้ยังเมามันเหมือนยกท่อไปแต่เดียมน้ำแค่ทีบ่ยังจองเดียมน้ำยังใหญ่มองอันขนมเนียมอันลองสุเพียบอันจองเดียมดามไอ้ปุ่นในปุ่นในอันจองทาเวไม่เยื่อใยแต่เยื่อตาบ่เยื่อเท้าเตี้ยหรือทลายถนอมเอาจอบได้เปรียอันนี้ตีนเปรียโจจะมุ้ยนะประสามปุ่นปองทานใจนะบุกโกลเปียไม่ปั้นครุ่นไอ้นะได้กระหายทานแต่ธรรมะก็ชาติก็คำบรรโจมุ้ยโลกได้มาได้สกอโลกได้ทานได้คนกุมโยทอเดียมดามเวียงคอยปุ่นได้กาหายบ่ยังจ้องเดียมดามเดียมดามมองเตอร์อาธรรมะบ่เดียมดามแค่ธรรมะใหญ่มองอันใหญ่เดียมดามมองโยทอประเดือดทามบ่โยทอประเดือดใหญ่เม้นเดียมดามได้จ้องใหญ่บ่เรื่องบ่าวบังหายบ่เข้าเตอร์เหม็ดปนักครองคณะใหญ่ก็ดังทานเนี่ยนะประกอบจิตดาวกายในการใหญ่บอกล้วนปนบ่ยังเดียมดามเดียมดามสมใดยังมองยังโยสมใดยังตึกเดียมดามถ่ายโยถ่ายโยอะไรจะขวายเปียถ่าจะโยอ่านไปไปไทยไปเดาะพองไอพองยกไปดอกตะสังกอดเก๋เขาไม่ได้มาเปรี้ยนนะเปรี้ยนได้ประตูมนุษย์ยังเต้บ่ปองปองปองโปรตีกามจะมวยมนุษย์เขาก็ปองมันเดียมดามได้ปองปรับตรอมมองฐานไอ้จีมนุษย์เขายังใช่ใช่ใช่ใช่บ่โกลเปียไม่ห้าวโดยจัดบริสุทธิ์ตีดจำนายยังกระดาษกระหายยกทอเปรี้ยตือที่ระบังอดบ้านนี่นะก้มเยทอฉุบเต้เต้บ่สนิยังเดียมดามก็ยกทอเปรี้ยตือเยยัง
chúng đàn phó nhóm mà mơ comment nhôm xạ xua một tích mình dây tần lốt đấy nhôm nè nhôm cái đâu ngày cái đâu nhôm trong đêm đam ghế bởi nhôm cái đâu cả hai chất cái đâu cả hai kia đi lẹ chạy khẩn lâu ngoài lên rồi khó rồi tới cứ thơm mấy ao tới kia tiếp cứ anh cái đâu cả hai mà anh chọn ở phía khâu anh chọn ở phía nó bị nè anh chọn ở phía áp mục áp mòn chẳng giờ biết bao nhiêu mà nhôm công ty anh bắt tới mùi và bột than này đi pìl nè na đại tệ đi lốt này đi pìl con số cái tệ đi lốt nè lốt khâu cái tham hà chào và bột này nè đại tệ đi cái tham hà chào bạn đi chìm hà chào dây bộ hỏi nông para chập nhảy sợi nhảy ấy chẳng tới nè cái tệ đi cái tham chẳng cái bột lốt đi cà đại trong này dưng nè na đại tệ đi bị khâu tam này giờ bị khâu năng tam này tới phò mẹ ta anh nhỉ nè bữa thà tệ đi anh mấy nè bạn ở đây nè na tệ đi bị khâu xong biel là mấy cái tệ điên xong mấy cái tệ điên lộ ai đó cái tệ điên mà bộc lộ đó giờ xong tôi chỉ muốn là na tệ điên xong mà nói tham đây thế tham đắng thế mà xong đấy tôi mới khen này ở bên tôi mới khen này nè đâu xây khen này mày là cái tệ điên mua tôi tự ngoài này ở tiền cho bán này hay còn cho pdk tôi chỉ muốn tệ điên bạc dương dương muốn nhưng tha vô muốn chê mà đái chê tao là sai dương ta lên tiền bè từ bao lâu cái mối bạn bán ấy khỏi bèo á bè mấy đồ dương thế mà mưa comment đấy nhung nó bong cho thật thiệp ai thật chưa hai đại cua chưa à chưa hai đại cua chưa trời ọt rồi miền bản nhà bàn tre hơi nhớ bởi dân dây bưng nhằng nhóm nhằng lốp nè vậy nó cái nào thà nhôm chứ bơm đằng đấy bởi dân dây bưng sạch thế về bạch trang chấm môi nó chưa bắt tao háo dân từ không prai bị thà sạch thế prai chưa hai đại cua chưa hai đại cua chưa panơ chưa mày đấy người ta hai nó bị cua chưa panơ chưa sạch thế về men chưa sạch thế về men chưa dân từ không sao cho mày chưa đấy dân dây thà sạch thế chưa cứ chưa chẳng mong đấy chưa hai đại cua chưa tham máu bị giật lom thì xa sập nó ngói giật thiêng dương mình vô thay dương mất dương phải thay chưa tàu hỏi dương có phải chặt đám tre đi từ tám pịa đại dương bàn lư mau thay chưa đúng không chưa hai đại cua chưa tập từ hai đại mình cua chưa khổ bắt giật thiêng từ đại nhóc giật thiêng miền pi giống nó giật thiêng khổ giật thiêng từ chưa hai đại cua chưa mình chưa hai đại cua chưa giật thiêng về miền trong phần nẹp phải thằng lái cái đang thường mệt nẹp phải nè cái mình đang thường mệt cái của prai thà chưa tới bởi mình đang rò sập nào bị xòm dương chưa rồi tham ăn ban phải dắt của prai thà chưa tới dương bạch prai thà chưa hai đại cua chưa thế từ thề nó không phải chưa chỉ kệ để già chầm nửa cứ chỉ niệm mà sập chưa nọ chưa rồi chầm nửa chưa rồi chầm nửa đấy chỉ thò môi rồi bóc bộ cô này đây không đặt thị sát nà nhớ cái nè chầm này sập thề ọt thề sự thiên men chưa đây bài từ bạn sự thiên chưa hai được cua chưa tới bên sinh ngày à tròn dương này dây tha đau nhiên là sao phải giật bị thai nhiên là sao mà yết nhung đại vô prà nhà nhiên là sao mà yết nè à bị thai nhiên yến nó chỉ muốn lấy prà nhà mùi về khla lục prà bị thai prà nhà mình prà nhà prà nhà về khla lục prà bị thai nhiên nhiên là sao mà yết từ thia chất cả láng chỉ muốn được nhiên sao mà yết bữa nay chưa viện chỉ muốn nhiên sao mà yết đây chưa nó cứ lấy được bốn lại chưa nó cứ tơ mỏng chưa nó cứ đâu kho đâu tơ toàn khơi nhỉ chưa cứ đâu kho đâu tơ toàn khơi rau kho trâu ở toàn khơi hai thật chừa à là bờ rau kho trâu toàn khơi nhưng sam phải dột mũi bạch nhà mình sam phải dột chỉ mũi nâng bạch nhà ở miền sam phải dột đấy nhưng ọt mỏng giang sạt thiên nâng chấm lưa bạch trang khné mỏng ọt bài thật chừa đấy tôi khné bạch đòi đấy sạt thiên nâng số bài mấy tới giang mai giang sạt thiên cứ sạt thiên mỏng giang xây bị sao bờ lây mà prà hỏi phải sao mai giang xây bờ lây mà prà cô cả đấy bị khăm ai dưng bắt tót na sập hơi tiền na đại prachạ bờ lầy nó sao ta bờ lầy sang ta cái đó ta dưng dưng cho sập thêm môi môi dây mỏ
tật thế cứ tật thế năng mong tật thế cứ tật thế năng mong ta số bảy bị thả sợi bị thả ấy nó có bật lại có sang thật cật đấy sợi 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 à bị ruột bị bò ruột bị bật tê bật thả bị bal mặt trời này vô ra mặt trời rất thạ thầm mà nôn ấy năng to la ca sa sa đó bật lại sao đấy rất thả bị ba rất thả năng cứ rất thả bài bật tê rất thả bị ba là bị ba lãng bài thay này là xa đòi chết tục đạn bực ba lạ tật tê bài là xa đòi chết tục đạn cô là xa đây nhớ nghe được cài được chma năng hai thằng châm này tao là xa đây tao ở bài gì khác là tao ót là tao nó hai là xa đây phần áp bị ba lãng nó là xa đòi chết tục đạn rất thả năng áp bị ba lãng tới chia rất thả bị ba bài thả cái xuồng đôi thà crom mà nô crom cả crom mà nô đá giờ chưa tục đạn bờ tê bọc luôn cất cô bờ tê bọc luôn rồi này gì từ đâu mà nô mà nè đại chính đạo nó bọc thà rồi thà bị bá cứ này vô rồi ông tây nè đại cất cô bờ tê bọc luôn đâu giờ chưa tục đạn cả ta rồi thà bị bá chẳng đứng cất luôn sao bị sao bờ lây mà môn tây môn tạ môn tạ môn tạ vì sao bờ lây là môn tạ nè chỉ tì bậc xa sao thằng cái đó ta mòn trạ mòn trầy mòn trầy nhớ cái này vì miền cù cô bây giờ bị xa bờ lầy nữa được chặt tạ chặt trạ nhớ cái này vọt tạ vọt trạ giọt tạ giọt trạ ấy chẳng được mòn trầy bây giờ chỉ tì bậc xa rồi bỏ nè nè rồi bỏ dụ rộm trầy nì dụ rộm trầy mấy bình nì dụ ông bè của mộc nè nó mộc kê nì dụ rộm trầy bà đây thà chia một trầy mũi đai bàn tay chỉ nẹ nó mốc đây một trầy tiện không bỏ tên nâng có chỉ tì bạc xa mũi đai chỉ tì bạc xa bỏ nẹ kram được nè nẹ kram bạc xa nẹ lớn nẹ kram bạc xa nẹ kram bàn tay có chia nỉ dụ cứ có chỉ nẹ nó mốc nỉ dụ rốt hạ một trầy chỉ tì bạc xa mũi bàn tay chia bỏ mốc không rốt không bỏ tên mẹ nế dân dân pra bực bị phạm hoài dân pra cái cô ở đây thì hỏi dân do sự thiê môi pra là sự thiê dân mong sự thiê cứ sự thiê bà đói đó nhôm tham bảo nhận miền nẹ hào dưỡng ai call chôl cho chạy thua nà nà cái hào nhóm nhôm dây ít mà mình dù cho lúc bọn thuốc bốn chi môi mà nó ở cọ bạn bồn đi dân dây thà cua thơ bồn ọt cua chạy tiền cua chạy đúng lấy đồng nọc rõ đã thầm cua ấy rồi hãy bạn giống rồi ca ốp thom ca chùm rôn nọc rõ vì nó mong được tô đôi châm phù vệ chẳng châm phù vệ về đây phù vệ vì thông thoát thông mà đá phù vệ nhóm miền bảo man các báo lại đây vì mà khám cái vì sao ta khám sao ta chắc kê nó ngồi bà mà chắc kê đấy cô mà chắc nữa lúc thả sát đem cô chấm nó phù vệ cà bơ đâm rầy sát bay cơ rướng nên cô chấm đi hai nó một cô là cà ta nhâu tí buồn nè buồn cơ rướng nên cô chấm nhé phù vệ nhóm sập hiếp này phù vệ cho dân chấm viên tớ ta bố bị sâu anh chấm viên bàn được tối ta bà nạp cơ rô phù không gọm nông phù hẳn mồm phù vệ cứ vì mình trao chết bảo viên đi ngày nào mua vì công ta khăn mình lên lòi phù vệ sát năng côn chấm này cài sát đàn viết bán này phù vệ nhưng nhôm chấm mưa vô bên chắp ngọp tầm phù vệ nhưng phải ngọp cột tầm phù vệ nhưng sát môi tiết đây mình trao xa ra chết sát cặp bơ cái miền rừng này tiền môi cái tham bạch cái thà này cặp bơ vì tu miền côn trào vía sát xanh xanh mà nó ai cho tầm vật bán ở mình ra mà nó bán được tầm rấy được cô cầm bấy là ngốn à sao mày ta khla tao đây mà nó cho tầm ra bán con ai là ngốn à lỡ đập mày mà nuôi vợ mà bơ mà nuôi chập con ai giờ từ vợ hạt mấy cái đời công chết từ mọt từ đang từ nghiêm từ ai thưa ấy đang từ nghiêm từ vay mấy cái đời đang từ nghiêm từ ta ban là các khăm từ rừng thì tiền cái thai chẳng cái bơ đang chẳng bên chúng sao đang khmer nào phải điên chết bơ sân vì thơ tam mà nuôi bê khá có vì thơ bro clean này khai cái chạ cái ấy chẳng từ cái thọ bỏ chấm này bỏ ấy phải cháo tới vì chỉ từ lọ bỏ về tình tuổi ban mình dôm chắp là cái bơ cứ mình cháo đang từ khăm bóng mỗi tiết đầm rầy mấy đầm rầy nhí cứ đầm rầy sá đỏ đầm rầy chmô đầm rầy chmô nhóm khăn ông cả nạ đầy về chọc bê nhá kẻ ta đầm rầy chọc bê nhá
đào nhiệt đào chmol trong giờ những anh chăm việc ban cao viên được mình bắt đầu về với chỗ prey hói mà cha với công việc tục này bị vay cầm tay chẳng ngon nhưng mà thì tha đầm rây đây kia đập nhiều miếng đầm rây gì bò chơi con đầm rây gì đây đập chơi con đầm rây gì để đầm rây chmol kiếm ra giàu tiền cặp bộ đập nhiều những cái lô tập về chỗ prey ngon bao nhiêu nữa bị vay ngon quá tôi miền bán này mà nô ăn cả tai nhu chăm việc bàn nát viêm chậm hói đây ao ai viết của mình sọc sọc đẹp luôn cả tài nhiều xa đã chuyện về chia cả tài nhiều nó về một toàn khám này tập về việc khám tập miền hai tới khám cứ việc khám đừng mong miền côn và panna cái đấy đại châu na lục tha bệnh hạ cả tài nhiều report chia cứu bàn tra tục thả tu lực hạn đấy đang mâu loại về mình sọc chân đá nơi từ đầu đường ao hạn đấy đang mâu cùng viêm sọc chân đây thợ opaka đã đối với panna cái đấy nơi ta khám lên nhé nô cả tàn nhủ, ở phải đây từng mối gồm ngọc đây, bốn bộ nó cô anh chậm, ba dây bờ đường cô mình cô nhóm, mà cô khâu cô thợ bon chậm muối đấy, cô chạy đầm lấy cô thằng cô đấy, ôm bờ tơ đam bay chít tô, chẳng, à lấy xua thành chè, à lấy bậc nhau mình cất đo rừng cô thằng cô mình cô thằng cô đấy, nhau cất tập biển nát, nhau mà nát mềm mềm, à nát đấy. Giữa việc cá chất ăn đất mến hỏi ai bài ai chất tư số bài thay chào rồi ta chỉ chất bọn ăn chất bọn đường chất bọn đi ai ta cá chất ăn đất đòi cái đèn cửa tới nó trong sân cửa vì một toàn bạn bài chạy thay nó nô lo cỏi khơi nó còn đất liềm mình bàn chà nào đừng một cô chạy cả tay nhu nơi cho môi dưỡng vô mà đẳng khơi vì không sọt bên chạy ta sân cửa tới được chào như vì mà đăng sập hiệp bận nó số bài đăng dưỡng đăng thay này đi ạ cỏ cả đời bạn đọc bài nó đã sâu bến nó toàn bàn bến có ao tới đây chợ đã sâu mới chỉ chợ bon bến bạn để tài bản này còn là thà cả ao bài dương đi lúc mình được xả ở đây cả là thợ bon mình có cọ đây cả nhà nó mong được tục tu viên chẳng á bạn xua chợ bon đấy bởi chợ đã nát cả láng bon bến bạn để tài bản này chỉ chợ bon bến à lấy dương ăn dây bờ bon rừng bon này dương dây thạch cua rừng mình cua thơ vậy à được bon lơ mà bon lơ nhôm được rồi nhôm nị giá chứ muốn nị giá đấy ta nhôm cắt chặt ấy nhôm miên chặt ấy nó sẽ lơ nhôm mà như mình chạy luôn ấy xong rồi mà vì mình chạy ra mà tham mình đâu khâu cua thơ đi cua ốp thòm đi cua thơ bon cho môi đi để con bị tha thọ mặc khán miền ăn tận đây giang nà đây bị tha thọ mặc khán cái men gì men được say khăn nò nâng chừng đầu đấy nhôm à khăn nò chừng đầu nâng sàn nhà khăn nâng cái ai say bàn khăn nọ khăn đấy nhôm được say đó nè kho nò chừng đầu ông phải tha cầm nát mà con giang cái bề đây dương được say dưới đây chóp cái đã sàn nhà mùi cái thật sàn nhà khăn cứ chọn mà con ơi chọn sạch đây mà clear ơi cho sạch đây thế mày ơi bà thò mà khăn cái xe khó nâng nờ đã chừng thờ nờ đã chừng thờ prai thà con prai thà cầm nờ thò mà khăn nâng prai thà cầm nờ prai thà con prai thà bụ prai thà cầm này thò nhắn á về tình yêu khăn เวทนาคือจิตทอคือจิตทอมาจีดมากองตือปุเวทนาเป็นใบประเภทสกตกอุเปคาสัญญามากองตืออาตัยตะไปจับบอลอนาคตอาตัยตะนั่งไปจับบอลนะสัญญามากองตือสังขารทอบ่นบาปอันเดนจีไปสังขารปัญญาไปสังขารปัญญาไปสังขารมากองตือวิญญาณมากองตือจะของวิญญาณสาวตัววิญญาณคือนวิญญาณจีบหาวิญญาณมากองตือรบเทียดตั้งบูนมากองตือปะทวายเทียดมากองตือเปล่าเทียดมากองตือจอลดังหามเจงจอลดังหามโจลจอลบ่ตามสไลด์ดักจอลประมาณประเภทเนาะไอปะทวายเทียดใบใจจีประมาณเปล่าเทียดใบใจจีประมาณเชียมตุกไอไอยังเบามากองมากองตือยังทอมมาคันก็ยัยยังยังสลมาคันตือยัยบิกรมสลพี่วันนี้มาคันตืออัปปัสนามาคันตืออย่างนั้นวินัยมาคันตือประสบมาขั้นเตอร์อภิทอมมาขั้นเตอร์การทอมมาขั้น
bậc khăn bẹp nhôm nó hay là khăn mà cân nặng vậy mà con mà cắt mà con mà con nhớ nghe và là khăn môi chân khăn mà cầm nồ mà cầm bụng mà cầm nát về copy mà cầm bụng này nhôm rồi thà ông nó mà đông cứ từ mũi và là giờ bụng chỉ bấy tới bàn pì khăn bụng chỉ bấy bàn bầy khăn mày này bàn môi nè môi nè và là pê thà thò mà khăn khăn môi nó bị trào về về cờ mà con mình men môi môi đi cứ mà con bàn cái bà ta khó nâng nơi trên thầu vì sao nó bị chả lo gì không vì sao vậy nè lúc ôn với chất cái bông lại tiện tông ấy thma thế ôn với chất chê thma mà đồ ấy À, nhóm đây mình khơi dạ số ấy thì nè trong ai lục ôn đánh đào môi ôn với trận tịnh ôi ta đánh đào lên mình lúc mà chỉ nha lúc nhóm mà mình chê lô phong lục chê bình mọn chê nha lúc thế và thành dây rừng hạt phò thoa bên đấy nước bàn à dây bàn và là thma cực khơi ra mình bình giói thế nè chôn mơ tới ban trăm thà bìa ô cha nóng chất ấy chắc nè miền bạc hang để anh com trâu miền bạc hang để anh mình com trâu ca son thần đi nó tham gia chế ba tha và con chỉ mình ai ban chỉ cài thì rồi tham gia đăng thần lục và trang đại khan đấy đặc biệt trong ca son thần đi mười lô mình ban chỉ sẽ đây thì sầm rạp nhôm nhẹ trôn mưa để com trâu nữa và con chỉ ban đăng ai tha anh ai dây không ai dây trâu bị sạch tăng pin toàn cho son thần đi này đặc biệt chia bây giờ thì mình giang tới khai lộ phong chứ nè lộ à thầm em châu chất xong ta nê chồng dây giống bị lo chứ nè xong ta nê trời tăng nơi không thua bì nhu đạch khát ca xong ta nê trời miễn đông chất xong mọt tròn rau khó rau trời tôi chuyện là nông chết trời chỉ mất cả đời tôi là nông chết trời đó chỉ mất cả đời và xong bà nê chị bộ cô đạch nha thật luôn chỉ nè xong ta nê chạy chạy về nhé trời tao chụp nơi phía mặt trò mùi thả anh chồng rau khó rau trời mền dây đập rương khó thằng trời phật mình phật đòi hẹp hò trời tăng nó thò mùi nâng chấm nay tì nó rộng biệp vì này nóng ca xong thần đi tớ ca xong thần đi nóng ai bật tớ là luôn à thơ mà khơi nhận xong thần đi khá đặt nhà luôn thằng nhóm rau khó rau trời tha ta tha nóng áp bêm toàn xong thần đi là bê châu nó bị khát đảo nó lấy đâu khó đâu tới à kê dây miếng hai phao làm sao kê đi không còn lại để kê dây nó cật luôn này, này anh đạm mấy anh đạm mấy anh đạm mấy tụi mình việc đôi chàng dây mỗi đôi chàng lừa anh nhỉ anh mà kê đó lấy nông này chết đám bị chuồn anh nhỉ chứ chạm đám tới đây tới dây to tới mấy đạm tôi bị ngạp tụi mình nhỉ ắt mọc tròn xong tới đây bạn nói tham thôi tròn đấy nhưng mà tham mềm thoát xong tới đây tham buông được nông vọt thoi bên đấy xong tới đây cái này rót rót chân nam hỏi là được xong tới đây luôn bên đây rót tạt sờ họ đòi ngày sớm ngâm cần mở mặc hai pi đòn mặc hai pi đòn nữa đập bồn đập ram cả đập ram rồi nhá son thân đê ta là hôn can micro son thân đê kia sân kết khơi mòn chăng thay nẹp mình smart strong này dương dây trâu pan na cái đòi pan bờ lôm lôm với on chất đó nè mình pan chất ta hỏi nó nơi tỉnh chơi nơi tỉnh chơi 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 rau gặp lọt trâu bán nơi tỉnh miền hai paul gặp pi gặp bọc bên này nó mỏ vì thầm mau xong tới đấy chứ tơ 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 em khơi chọc xong bị đàm lão chưa tập đặt nhà thằng luôn nó chọn đầu kho đầu trừ cả na dây đầu kho đầu trừ bắt đầu xa chân nó bán để mọc tròn chập đàm vị về ấy là về vị về xong tới em chọc đấy dù thằng kia chỉ tập trừ vậy nữa môi tiết ăn miếng bia bên đây nhung à ăn miếng bia bên đây nè nè khá nhung mày ăn thật luôn anh cầm đất con cầm đất tua sẵn nặng lơ kê chẳng này dây nó mình ao kê dây bán này cắt từ màu bạch màu nó mình ao cả kê dây bởi thật luôn anh bàn dây nó tơ ôi kê dây tịnh bàn
kê dây thà kê mua cạch là thà kê dây khó rồi bà khuôn anh dây bàn dây mọi kê dây bà cạch từ bà cạch mà rô mua dây bàn ớt đáp kê dây sân to thà cầm nọt khá nè bị viên đấy nè à lấy pram bì tì mà nè dây ạ cả nào ăn mót ấy khi nào ăn mót ấy dây đó chồng này anh mua cạch ở đây nè anh dây cái đấy pram bì tì khi nhầm chăm tốt hết dây vinh ta nè anh mua cạch ấy khó ấy trời ấy nữa à trong nào mua cạch nào mua cạch nhầm dây vinh xong tới đây chắc bạn ai cho khó ra trời bàn nhầm ai từ rồi toàn miệng bị viên đấy bạn không biết đấy nhóm mà thà khơi nè xong tới đây thà thôi nhé chuồn cá đang thạch luôn anh trời cái đó vô thạch luôn anh trâm trời cái đó con cá xong tới đây ớt miệng bị là bột với thà ớt cà rốt đẹp khăn đang cá xong tới đây xong dây do tao mà chen mỏng anh tham micro nữa các bài miền kia chơi này dạng tới miền này chui bắt to phòng tới pang mà mặt hàng miền phụ miền hàng miền bạ tay đi thà bạ để phiền tay dạng phòng tới chớp rồi hỏi cái thà cái chen nhẹ về đây cái đạn tới hỏi mặt hàng thì ngáo cái thà cái chen nhẹ cái tên chớp là bây giờ son tân niết tròn đấy chứ mà tham mềm thua son tân niết tròn nhôm thua son tân niết đang là nhôm trăm sang kênh mới ta bộ cô nhà son tân niết thua nó anh tăng nơi nó thua pi nó bàn đấy smart tròn đâu khó đâu tao mềm mến môn châu son tân niết còn dưng không còn nặng son tân niết còn dưng và có tiền dưng mến tôi chỉ đang thắc kê sợ tao cái đai mất bọc luôn cả đời chấm này mua tiếp miền bê bên này ớt đấy nhóm ạ nè xong thằng em sang miền bê bên đấy thế và cay cái này bạch mầm tọc mồ tọc ấy nó cứ chắc mong dây này tạm bán đấy à khuôn ai và cay dây và cay em phong cho ăn mà khang thì nhưng xong thằng em nó do chỉ cả bán đấy nhóm ạ thôi tròn chơi mới rồi thế nhôm ôn riêng năm bay bay, ôi nhôm riêng năm bay bay nhôm riêng năm bay bạn đấy bạn nhôm riêng bạn đấy giá năm bay bạn đấy bạn có năm bay được bạn được về nữa, và làm miền năm bay mũi tiện năm bay chạy lấy cái phong, vậy đấy, vì miền chặt trong chui phải vô lấy cái này, hai cô miền chặt năm bay bạn đấy bạn đấy quay trở lại này, miền đập pin năm bay bạn đấy bạn đấy quay trở, nên đập pin là mũi năm bay chạy lấy cái mũi. Phần là rừng chạy lấy cái năng vì ai ọt luôn ái vô là trời ta hỏi phần là bê kì vô là một trời năng thơm bệnh dưỡng vì vô là trời ạ đồ bây giờ mình ca phía rừng trời bởi luôn ái vô là vì trời phần là bê kì vô thật khó năng cũng đang thơm bệnh ca xoan thần đi ca chạy chạy về nháy nhóm to ta nhôm tăng lên nóng thoa phí nữa nhôm tên nóng tin nàng nói bị thay thân ôm tay tôi chỉ dùng vô thà kê nó chỉ mà nó khâu chỉ mà nó mạch cái đời kê nó bị lửng ngông trên anh tôi sẽ nạ mần o tê nhóm của tôi tăng đang nó thoa pin đang đai ban ca xong thằng đấy đang ai tới rồi anh này dây chỉ mua nó lửng ngông đây mà nó chia lại cái đời cứ thà bạc can dâu tại đâu khâu đâu tới đang anh chọn tại trận đang anh miền bồng non pro hai trong thà cái đời cả hai ấy lấy khoa về đường khâu về đường tới là dây ta mà chia à để ở là bột vì thoa nó nghề rồi khó đầu tư mềm bà nhôm châu tới đâm bay chế đâm bay đặt xa món nó mềm son tân đi đi nhóm màu đấy và cáp đạp kề mỏng nhóm mình mềm màu tọt mũi nó đâm bay thì chế vậy nhảy y tế châu đang tục thì muốn đặt nhóm màu đâm bay chế hay nắng bằng áp đạp kề giang món trong sườn giang màu chụp chung cái này đấy nè micro mà khang mà nè mình mềm màu thì chế son tân đi y tế bộ ca sơn thần nết tới tăng đang nông thoa pin nữa đâu đầu tới và còn phải chia hỏi miền bắc bên đấy giang hỏi nó bàn thoa pin nữa tại khi màu này mền đấy khi mền màu đâu không màu tới đấy khi màu bên đấy pro này sao này ai này của sao nhóm là lấy giờ micro mà hàng mình nhé tọc màu đi cái tọc chê kia à nó chê do món bệnh miền bắc bên đấy đã rồi vậy có bàn đấy ở đây nhé mà na kê phần bà ra chia nó chia rồi ở bên sẽ bạc lo giang mong tới và nay giờ chúng mua à lấy dương dịch chơi vậy như khi phía xa tục mồ thom xa cách cha chẳng thằng nia thoát đang bay chấm này đằng phần kia này châu tới nước anh phần là này đời chúng mua anh à mà kháng của anh cả anh hai đường bất vì miền là mồi nó về dương nên vì anh liên khối nó bất anh trời anh bị chơi đơn với đang bất nơi nào chấm láo vì miền là mồi lời trời đập về dân ta trời group ở kia nó đập về giống
vì mình chậm hỏi thế sao ta đến họ đoạn phớ để cho rồi chứ bà chê cái này là nó cho mình chê bóng đó nó giang đấy lùm chát bộ sai rương phanh giặc hẳn chạy cả nà bàn đằng phòng phanh giặc hẳn khăn pram nhôm khăn thì mỗi cái hạt rụp bậc hẳn rụp à vậy nà đại bái thị lê rồi bậc gót hạt rụp à vậy nà đại bái thị lê bị xa nắng nà rồi chả tay tệ rụp bằng thôi mà chết đại miên cả bái thị lê tư hạt rụp cứ xâm đào cho thiết bốn nè rồi ổ ba tê cho rụp chạ khô bạc xa, sao tạp bạc xa khá là ba tìa rụp chùm này tức đầy phương chó này, đầy phương chân chìa tua cài này khá là rụp thịt bốn á à vậy này đầy đầy miên cá bay thê tới giang bạc gọt hà thả rụp đập bây giờ nhóm chung ngò lên này, nhóm cua chung ngò lên cho niềm mà thỏ nó chân chân tật răng mình bay thê đầy à này chàng này nó tục khăn này nó bay đầy mấy cái hà thả rụp mấy hà thả niềm chẳng nhóm toàn đấy thà nó có bay thê đầy bằng cái mình hà thả rụp ấy ao chung mô thả niềm rồi vậy này đầy bay thê bạc gọt bạc chạ cái thằng bay thề giang và cọt chạy đáy nữa ban hà thả rụp bay thề tới đây xa ô tô đây xa cầm đau đây xa tới chạy đây xa hà đây xa rô đây xa on the ride à và cọt này có hà thả rụp từ bàn tay chạy tới sắc vì là ất vì bay đây ta vì là lốt đây ta bay thề đây ta để về trong ban hà thả rụp với áp bộ năng hà thả niềm nè tua rụp cái thằng mà con rụp bạc hàn anh để trắng tóc hàng anh ta nó khăn mũi nữa anh để trắng cứ prai ประปรตะละหุตกค้างใบตะละหุตประปรตะนําใบใบทลีอนัตตาคือเวรอกสัตว์อดเคยเทศบนคือเทศบนนะเปคลาประสามปดชูพระอรหันต์พระองค์ตรัสนําภิกขุธรรมบัจมณีภิกขุทั้งหลายพอถอยจนนะกาลบ่าเคยในปะถวัยคือแผ่นใดรมแหงสมกอลเข้าแต่พระอริยะทั้งหลายกาลบ่าเคยในปะถวัย rồi mấy xong coi thán lúc chỉ bạn thật vậy đó sẽ đầy bật sẽ cái gì rưỡng đây nó bây giờ đây đây thế này mấy này bây giờ chọn dây thạ bây giờ đây giờ bộ cô tặng lái nè lúc khơi nửa rụp bạc khán nó thay chỉ rụp bạc khán đói và nhà nhiên mềm mềm đời ca bò trời thay chỉ rụp bạc khán mềm tầm nay và thôi chôn bài dưỡng nè khơi nửa rụp bạc khán đây chỉ rụp gió nữa nè khơi nửa bạc thật vậy gió nè tức đây phần cho gió bàn tay mềm mềm khơi đây sẽ đầy bật đi khơi thả ánh khơi thả kề khơi thả chỉ ạt tả khơi thả miền sát nần nần นังเอาจีสัตว์หรือทาสัตว์นังขนมหนึ่งประธานโน้มเหมือนแมนเคยตามสักใดปัดเองอะไรอย่างบกโกลต่างหลายกาเบลโลเคยเนื้อปะทำไว้เคยทาจีปะทำไว้แมนแมนกาเบลโลเคยเนื้อวิโยท่าวิโยแมนจอลแมนกาเบลโลเคยเนื้อเตโจเพลิงท่าจีเพลิงแมนกาเบลโลเคยเนื้อเป้าตักท่าจีตักแมนแต่ปัทโทจนต่างหลายเคยเนื้อเทปโบนังท้าอย่างใดอย่างหนุ่มเหมือนแมนตามสักใดปัดยังกมโนเทดได้ตักได้เพลิงจอลนั่งบนนั่งกระหายท้ารูปขันมากองอันนี้จังตกค้างอนัตตามันเหม็นจีอัตตาบรรดาคลาปลายทำแบบมันเหม็นอัตตาอ่ะมันเหม็นสัตว์มันเหม็นบุคคลมันเหม็นอัตตามันเหม็นอันปลายอัตตาตัวตะเปี๊ยทำมันเหม็นอันยังมันเหม็นอันยังปัตย์เหม็นอันกระหายได้คันปรำเหม็นอันยังโอ้มันได้เหม็นอันยังคืออันได้นาวิญญาณอันยังคือพลังหน่อยคือท่านได้คันปรำเมนไอ้เนี่ยนะใบทะเลตัวคือใบเนี่ยนะขยมดังไอ้ทำเมนขยมเปรียทานยังขยมเชื่อปัตย์ไอ้ขยมคือขยมเหมือนไงอันนั้นคือไอ้เซย์ในกราบิคันนั่นแต่อันเลยคือท่านน้องกลมเมนอันเด็ดอ๋ออันอันนั้นเมนเนี่ยยังอันนาวิอันอุทิศเลยทีเด็ดเราไปเปรียเมนยังไงนะพิธานาตาปลายท่าอัดอัตตาอัดเมนอันเลยเมียนเหมือนเมนทำเหมือนเมนอันเหมือนเมนอันคือเมียนอันปัตย์เหมือนเมนเหมือนเมนอันนี่อันอุกลมเมนอันเหมือนเมนอันปัตย์เมนอันสลายอนัตตาแปลถ้าอดอัตตาแปลถ้าขันคือขันนั่นไงเทียบบนคือเทียบบนนะอะไรอย่าบอกโกลต่างหลายเคยเนื้อปะทวายเทียบคือปะทวายเทียบนะเคยตามมาปนังเวียดเคยไอ้เลิศนั่งอนัตตาจำนายมวยเทียบมากองเทียบท่าท่าสัญญาสัญญาขันกาจองจำท่าท่าสัญญามากองตัวอันนี้จังตกข้างอนัตตามันเตียงตีสัญญาเธอการวยท้ายเราลดตัววินสัญญาทำไมกาดหลังมันเหมือนสัญญาจัดเองยกดาวตัวขึ้นโกการจำนำทากโกสมบัติแบบในสันทานแบบนี้นู้นจิตตัวสัญญาการให้อันนี้จังตัวค้างอนัตตา
còn thực thực cách bọc luôn hỏi bay thì lấy bạt từ hai sàn nhà nó mình chỉ ạt ta thì sàn nhà cứ sàn nhà đúng không sàn nhà cứ tua chặt đúng không tua niềm mà thua đúng không sàn nhà bắt ạt ạt tài phỏng sàn nhà cứ sàn nhà phần dưỡng ở đây sàn nhà nhóm sàn nhà này ấy sàn nhà cứ gì sạt miền ạt ta thì bẹt thả anh ấy trắng tục hang anh ạt ta sàn nhà có anh ạt ta đây mà còn về đây phần tua thì nhôm khơi hỏi nha sát ta cà cà lực mà sao tiền ơi cô ngày muốn anh khinh cô anh đang sàn nhà mà sao thay mình bén sàn nhà trả đi mình bén à trả đây à trả anh đây trắng tóc hang anh ta cà đây cô nó bọc cọt làng mà sao tiền cô thay sàn nhà thay nhung vô lắm mình bén sàn nhà trả đi đặc biệt dân vô cho lòng răng nữa thà mình đốt xong cà chạm tóc thà mình muốn sàn nhà nhôm mình muốn miền tây miền sài bài nó chỉ sàn nhà nung cà chạm nung đó bây giờ lớn nhôm nó khơi tiện nó chỉ sàn nhà lớn nữa cả ta sàn nhà nó phải chạy bòn mình mới là sàn nhà muốn máu đấy bữa thằng bộ côn xòm sàn nhà tốt sàn nhà với tiên tốt bà đấy bộ côn xòm sàn nhà xòm cả chầm xòm tốt nhưng mà để thằng muốn tua sàn nhà nó máu vậy nó sàn nhà thì muốn mẹ là để chăng tôi khang là tá nữ mà nặng nơi thì ná sợ lớn máu thì đó mẹ đi nên chỉ tua sàn nhà thay mày miên xăm phải vô tật thoa thay mày cả từ mùi miền việt tận nề miền ấy từ thay thay miền ca sai rom thay miền rom thay sàn nhà thay mỏng đập năm cái sàn nhà thay tiền bàn tay sàn nhà thay nó bị đôi ạt chả nhá sàn nhà nó prà rụp từ lừa rom ạt chả rồi về rụp hiệp từ đây tha sàn nhà từ đây rồi mấy sàn nhà đấy sàn nhà thay anh ấy trắng tóc khang anh ta tiền mà còn nhưng mà miền sàn nhà nó tây tạ sàn nhà nó phải chịu bòn miền sàn nhà tây tạ thì sàn nhà miền là tây tạ mà phải chịu bòn phong cả lòng tháo chia tay ta anh ấy trắng tục hang nát ta à mờ mà xa tiến chỉ phải chịu bòn anh ấy trắng tục hang nát ta tiền à to tới anh ấy trắng tục hang nát ta tiền mùi tiết về tận địa khăn trên từ sắc thoa đại sao ở ròm sọc tục ope kha nít đời bảnh nhẫn á và sản bàn để dễ đời bò đời mát miền sọc miền tục miền ope kha thì sành sành à về tận địa cứ về tận địa đằng mỏng bạn nhớ ngàn nào trời mùi toàn há đạn từ bị trời mùi toàn há bị chậm ăn nước sọc để được phục thì bài chính anh khởi như thầy sát đây trong tới đặt một riêng bị rua đây tiệt bà rom lo lo bài chất kể từ sao nhớ thà năng sọc về tận nia về để sau đấy thà sọc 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 toàn há bị bắt toàn há bị chậm nó nhớ thà sọc đập bè nào về bị chăng mùi toàn há tổ mà nó khác nhớ thà tốt anh ấy được bài luôn nhớ thà bảnh nhạt bài bảy anh ăn cả đá dương thảo ope kha và nó sẽ đầy bất miên để miên sóc miên tóc miên ope kha miên thở mùi sành nhá ở về tận nia cứ về tận nia đừng mỏng về tận nia miên thở mùi mà còn mùi tiết sang kha là khăn chật bón chật bạp anh đang nên chia bị sang kha mùi tiết cứ có so là chật nặng buộc nặng chiên cả là nên chia bị sang kha chật bón thòm đá cà ma bạch trắng cả pon nhà bị sang kha chật bạp pon nhà bị sang kha ก็สอลจัดครองเชียนจอนขั้วกับรัดจัดขั้วนักการทหารเนจีปลายทามันกำลังก็สอลวิกลังวิกลังคลังบัสันเดียเยสุสลาบก็ทำบุกโกได้บานเชียนให้ประตอปิสลับเตอร์แต่การของปรุงน้องมองก็เพย์เรื่องทะเลอันรุอันมีทะเลดีอันเนจีก็สอลทอนคลังอ่ะเตอร์แต่รอยในการปรุงน้องมองอันมีเรียงบานนี่อันเนจีปิตะตายคลังแต่นังการหลังเตอร์แต่บานพอลเตอร์จีปรุงมาโลกน้องมองกำลังปรุงน้องมองอันมีเตอร์ใบยพมกาดิคือคลังคลานจังใบกองใบดมมากองถึงเวียนเยียนอาคันเนี่ยจัดอาศัยพเนจรเคยรูปมากองมวยอาตัยตะปัจจบอลจัดอาศัยนู้ดเชี่ยลือสำเร็จจัดอาศัยนู้ดจมูกของคลันจัดอาศัยเอศัยเอซิงซิงซิงอาตัยตะปัจจบอลดิบมากองดิบนั่งคาถาปัญญาคันปรามยมจังปรามกองนั่งอันใดจังตัวขังอนาตาตะมวยเมียนโยมน้ากอดชาติมอเนี่ยกระปงลายชาติมอธรรมาชาติชาติอวัตธรรมาโยมอภิทอมแบบในชนีบัตตะบองตามมืออวัตธรรมาธาติคนปองไอ้ตัวระบุไอ้เรื่องสังคมเรื่องไอ้นั่งเหมือนแม่นปฏิบัติทอปฏิบัติวินัยกิธาธรรมาบุญลงปรุงเปลี่ยนกิชาติมอแล้วมาตีเลยชาติเราเตียงบัวชาติเราคิดท่าธรรมะนั่งโจรวมน้องสังคมไอ้หน้า
ọt cật bà đệ bà tìa bọc luôn trên bộ ấy cái dô thoa ngày muốn đại mà xa cái thà kê này dô thoa lộn chá hơi rừng sân cung nữa rừng bà tế nữa ná mày nó kia bà tế đại tầm ra đại ạ của xo là thoa khăn miền là nà chuối bán ấy dây chắc nhóm cận mơ cứ bà tế đại tầm ra đại ạ của xo thang miền là nà chuối bán ấy dương cất tập bị rướng bạn đệ bạn tơ đạm bầy nà đạm bầy nà bà nhạp tới cái lùng mà tựa là thamà thật bà nhạp dương bà nhạp cùng kết chạp lâu cùng về chẳng ai bệnh khai thamà bán đo nập biên lại quạt tra muốn là thamà tra cao cái thai của bố nó tớ cơ đập rương tớ tập thà nó tớ cùng dây rừng cung dây bởi rương ấy khóc trời dây bởi rương sao là thôi anh chăng bố là ấy nó có chăn một tên ạ rương này vô bái mình kết đọc sài hao cái thai chăng lùng chăn bánh là bố lê chẳng rầy mới là nhôm nó mò bị ná bắt nào tầng hai nhà rụp riêng này hai tên bố nè miên thoa mà thai cho mà cả đai cả hai bố nè sắc xa bị thòm rồi là mơ lên dây nâng bố nè bị thòm chân nia khang là tập than bố khang là lôi lôi nó đây là bố ná đi bố nhập ta ra lấy cần bố rừng khó rừng trời cần tập rừng cối bố bố nè tờ mà hai tham mà tên nó biến nó nhôm cái thà tham mà nó ngọt bà đệ bản viên này ấy. Mình cần rừng viên này bọc bè cái thà tham mà mình là vô thua bọc bè bè tệ đi đang là ai nhưng bà lọt trao viên này trong ná ổn bà lọt trao bô tô thua tôi cho môi viên này của mẹ này không dây viên này nhôm sẽ đậm mình là qua viên này bè không mạch không ở bè thamà xô nhôm ai đâu chúng nói trong ná đành dây dân hay trở bạn không viên này bè dâu á nó tóm nơi tới chúng là dập than lên sẽ tệ tam toàn này nào bà con dập là dập này dây này đâm bán bà nhộp xoắn tay thoa mùi nhạt là ngông màu máu là nhạt chảy màu màu công tử bạc tóc mồi cho mùi nhạt đỏ trào phụ về từ cô mùi nhạt đỏ trào ăn miên anh ăn miên khôn dây niêm trời thế tàn dây bắp láng men sạn men một cô cái thai nhất chạm vào thắm áng cái thai bờ tam phần tới miên sạn men một cô lấy thế rừng sừng cung rừng ấy trầm tre chỉ ác có so lại chật tua niêm mà thoa bị thơ ca trong sừng cung rồi chật tẩm miên luôn mà có chặt ở nhóm ấy được tiêm một kế sĩ bay một kế liêng tràn này trầm tới ấy đúng chui liêng tràn kia đúng à na kia group ấy cật rừng châu rôm mình khá bao mình châu rôm đòi mình trên tân á có châu rôm pro cả tập cái đấy mà có prap thay nhóm ấy cật rừng mình nô sắm bát sắm tư chẳng cật rừng nó pin sắm bát mình nô miết bay xì sắt mình râu thoa khơi top tới bên nóng nâng màu tiền chặt tiền đèn đèn cái tháp bảo tham bàn này là mưa đang còn non lo đừng còn mấy con chơi chơi xử sỏi nổ gọt chan mà là lồng cha trong bạch trang nồng nai cam men on người ta có thể dân ta lê rồi còn bạch trang mềm nai cam đang nhôm nai cho bờ thà họ rụp quạt lồng mà con là lẹ băng thế này nhôm mà nô pro thì vẫn đã rụp sợi sạt chan mà thà mà pro đã rụp sợi sạt ô tần đầu đó thà tham trong squal mộc mọn chạy nhận tạ thân nhàn phong chợ to cho to cha nơi rừng thoa chẳng ót bạc thì muốn cha thầm lê nhỉ lên cha thầm lê nhỉ lại sẽ đạp bàn cha ta so mà hãy đã rụp dây sàn mà đang to thầm mình dập rồi dập dây này đạp bàn thằng rừng có so là thoa nhóm việt trai là thơ hói có so là thoa bay cả đau cả để quạt dây đúng rừng có so là thoa men dương trai việt thì bàn tay dương trai thơ tam một đáp sao mai sắp ngày nâng dương rượu bay xin sang ban dương dây dương à nà nà tha tha ta phần sang cung dương cứ dương men vì gì ban sắp ngày nữa ba một nô mình cất chia đẹp chom ca ru nơi ru bùa sau này từ đâu thoa mạch khơi nà nà từ prom rượu thoa nữa miền bắc man nhé đại prom ọt bài hói coi phê và nia cả đàn hai trống ọt có tầm miên cái lai chờ đâu mà chờ đâu mà chờ đâu bán nè mà chờ đâu có cái mọi cái rộ cái mọi cái bị nhập đồ về mà chờ đâu mà xây cho ai group kia mà miên tập bạn tập hiệp mà miên on trái mà miên ca sĩ bẹ bán ai chờ đâu thua khơi lộc đáp nó bán ai chờ đâu thua khơi phần là na đâu thua bán nhóm sắp này là hay là ham group tập kia của bạn được dừng cung của bạn nữa hai anh nói miên vô lấy thế cái tập đường tập thập than tham ma thập thiên อธิบาทปะเละปวยช่างแกไอ้นาบอกก่อน
thêm mới đặt ma rồi đặt đăng rừng trong trong công pi na cái lực máu hầu hài anatta này chẳng tục hàng ngày na vọt đại cam ngày na tục cả vọt đại na bao con máu này máu tiền này trả tiền này đang ở sậy con dây sẽ tạm bàn này nhưng mà tham tham bao nhiêu tục bạc tộc mối nữa bạc tộc mối thì môi nẹt là ngông ngông rứa nẹt hài dớ nẹt che chiên dớ là mồm mồm trong dây thằng mấy nẹt đây mình toán chứ bạc lúa nẹt đây mình toàn bạc cọt hành chân mong à nó ai xong thân hiện bàn tại bữa tới thì môi phụ nẹt đo trao cho nó nên là may mắn này ai dây đường thành công cái tham miên khôn bằng à bữa mới miên khôn nó cần thành công được ấy sạt một cốt với âm miên ai dân từ cần đường thành công thì ấy đập về dân dây tha menu khâu những cái menu đây mình trời còn trời đấy mình trời cà phê đấy quán tên dây bường chật này nè lơ lỗ miên trăm chật và bật tờ nó sẽ tệ toàn đấng chật đại miên ca tô mà nó có trăm tay chật miên là chật hay năng miên là rụp thử mạch men sát men một cổ và sài niêm ca phong đâu phải giống miên khôn miên anh mà bên ná dân tôi khoa khoai đấy nhớ bạn chạp ở tên nơi bên tên xí đấy dần trời tại cả thì cổng này kì lẽ khó bay bởi lương ai quạt tôi dùm đàn tập than không nè lấy nè xóm cô đây bởi tế hạ đâu tập than khơi nhọt lấy nè mà thằng vệ chờ đơn ớt dùl và xa một dây rừng mạng cố thật bởi tế xóm cố tôi phía mạng cố to tập bởi tế nó xóm cố sẵn bàn mạng cố bởi tế xóm cố vì miền bì phần này nhóm bởi tế đầy sọc xóm thịp hiệp miền xì miền chọc rụp đoàn cầm lăng vô thêm mòm nguồn ai kỳ rịch mình cả ổng bởi tế đợt tầy phụ bởi ổng bởi tế tế mạch sọc cầm lăng xe tất cách nè sợ rộng xì miền bàn mà chai mà viê mình chỉ hô hìa thì để tham mà ruột và năng cho ca sạc sạc ổng vào rộng chấm này đang sao lập bạc cầm nợ tuốt xa nãy chăng từ to thầm miền bầy nâng mấy nâng cùng cổ rộp tiết nhông mà nô ruột nấy nó chả sát nâng chăng xì đây miền bây giờ ấy vì to miền thoa tiết miền mê riêng bà thoa bọc bà rẻ màn xòm nhưng màn lộ thà ca nực nông bà tế đa xòm cố cứ miền mê riêng đã trả đăng nông bây nó bạn biết sao mà dưới miền là mê riêng đã trả đăng ngoài mê riêng đã trả đăng nông của mình bà cọp chia tiết hay chẳng này ông tìm mũi bọt vì miền tầm bà mà nẻ nóng đầy miền này sọc thú lại xong đẹp hiếp nè xì chai xì ê chai lùi xa bố xa bái miền bà mà phía rồi nông bà tế hay mà phê phía rồi bài xa phía rồi xa tầm hàm còn nó ở chỗ lập đắp đôi bên trong đấy phải nhập tới na còn đắng phải nhập tới ra hết đắng vậy giống thằng ma mưa nghe thó nó thằng ma mưa nghe được tiền đây na của ma thó thì nó đang xây có để chạm vào một cái đầu xe là an mà có plu mà đang xây còn tầm đâu chỉ nhận score ma nhưng mình nói thì nhận chẳng ma lọc score nhận chưa ra văn hiền tranh mông dây mưa ma thì chuẩn cả lộ lộ được khi nào đại cả hai dọn nơi mới khi nào ta tham ăn gì chẳng đâu ta bị chấm to bị kê chẳng tuôn cá ta chặt thừa bạc account tham ấy play chẳng mà mình nói score này chặt mà tham ấy chẳng ai ở vạt từ mà tầm hưng từ vinh bát từ ngày nào nó khơi nhưng ai ở vạt tiết chẳng từ comment tham ai khác từ tan trong ai bạn là hiền chênh mốc đây đang tham dây mưa tham cả họ hiền chênh mốc đấy tan trong đang xây quạt thay nhôm đã khang là bị thòm chế độ lên dùng lúc bỏ sẽ đạp lúc tê rô thằng ấy bạn bón rực ban ở vậy ban chế hết đằng bởi sẽ đạp hai trời đi bị chà ná ban chế hết đằng hãy có bạn bón đài mình mẹn ọt đi bón nó cao không cả nạ sẽ đạp đài mình mẹn ọt đi cả thảo có so là chất nó phải hạ thả bọt nằm mong bởi nhôm sẽ đạp hai cao giật thiết chưa có so là chết được sắc có sao là chết ta sắc nó vì chỉ tua bọn chỉ tua có sao là mùi để nòm bọn nó bị bại chết sọc tại sầm khán á từ đào này ca sẽ đạp thoa cái men mà rộp bọn này nà cái sẽ đạp thoa ở dưới là bay thuốc bọn nếu lấy đạp thoa ở dưới là sẵn bàn thuốc bọn bắt bật sẽ đạp thoa ở dưới là cao giật thiết vì bọn tăng bị sẽ đạp vì chẳng thời tiết đạp thoa ở dưới là bay thuốc bọn ở trời nhưng rau ca ở dưới nó còn lại đây sẽ đạp dưới vì ta chỉ miễn bọn thời tiết vì chẳng thời tiết bộ thiết thế về chiêu của so nhung của so là trận tôi vừa với nhà bà nhung sẽ đạp thoa rộ bón đấy nè nhung sẽ đạp thoa rộ bón ắt bàn bón này
hai đứa mặt thai giống rồi mà nô đại sạp thua từ đầu bốn này con mình men rồng dồn nhưng con sạp ơi tập bản men ọt anh sạp thua dọc bồn tại mình men rồng dồn đi đó về mình sạp rồng dồn nhóm còn cái nãy đây mình dồn sẽ thi cọt cát bốn cùng cả nhưng toàn là bà sạp thua dọc bốn đó này anh sẽ sạp thua dọc bồn sân ọt bán bồn thì rồi bà sạp thua dọc bốn mình men khoai khoai cay dồn này đó về mình khoai cay dồn sẽ thi về mình cả bà mình dồn mình miên sẽ thi nhóm ai sẽ làm đăng rương không chè tập về hàng nằm bộ tà sạp vẹt tàu đẹp tàu tham tàu buồn tàu sáng để tham ác con dây ban đấy chè bòi bòi từ lược bị sầm na sầm na máu sẽ đăng rương sấy à bị thò mới chè thả nó cột sala thò mía cột sala thò mía ôi tham ác buồn dây dòng vĩnh khoái thò dây tam cặp pì tam ấy thả tam cặp pì sọt mà nói không mắt của ban đấy cả là máu cặp pì sọt rồi tên là khao phải nè sạm mà dây nè bột thô vẹt cặp bia nhôm mới sầm mai này phải miền phía công nơi thì hỏi nhôm bật vô lấy tê bên này nhôm dịch ớt dốt sẽ thiết cọt cao à sẽ thiết cán bón cọt cao sẽ đạp thoa từ đâu bón vô là có sẽ thiết cọt sẽ thiết cọt bón cọt miền tiền tại bữa sẽ đạp thoa dốt dốt anh từ đâu dốt sao đập về từ đâu dốt chặt ram chặt rom lông dây sấy vậy còn prang tre thì cần cha ná thế dốt đập về dốt bên chân ô đầm nào đi tre bập bê hay sẽ thiết bọt tới nữa chị bón được tiền dốt được tiền tại bữa sẽ đạp từ đâu bón vậy cọt bón hay ớt dốt vào đời nhưng sẽ đạp thoa tự đa đâu vô là nhưng mình rộp bọn này nhưng cần nát trong ai phun cần nát đạp thoa phong tay quát trong mưa rừng ta thôi chẳng bệnh nhóm miền bật đặc cối rồi đó nhà mưa rừng phía nó thơm mệt chứ nhóm sẽ đẹp mà mưa đây nó rừng dây giấy nó thơm mệt mưa rừng cho chất là rừng phía thay mèo vay tu mày mong rồi đó nhà thơm mà dây lên nhé tròn đừng nhận chồng pe đang thơm mấy tên chồng ấy đừng nhận mờ đường đừng cứ trụ mong còn nhận làm mờ mà nôn chết đi thằng cọt prà mà nôn chết tận na thằng trôn không đường kia dùng dây cái môi tua là khâu kia cái dây ta phong mà mờ đường tôm tiêu dùng phong chê phong mà đang thơm mấy ta ta làm mờ bọn đá họ lột bị cười họ cột bị đẩy đang từ cái tai sẽ đạp thò mấy mèo vay thì tua không bay mà lại bàn sẽ đạp á đang từ bây giờ quận mà nào bây giờ mới đấy nhóm toàn bệnh nhà đấy nhỉ giờ mưa pe cao giờ mà miền pe giờ mà bạo bài khá và pe đang đang tham ấy đấy toàn tầm đây rồi của nhà mưa rừng phía nó bị trụ pe nhóm chờ mở nhóm dây sợi mưa rừng phía rừng xây na rừng ai ghen rừng phía thầy nhóm từ mưa tam đan mưa khè mà rừng na phải rừng phía thầy nữa làng bộ màn khề bộ màn khề hay còn chăm tiết nữa còn mơ chẳng hay còn dòng mình dây kia tam tam tẹt đôi top hệ tiền từ nay dây kia ú là bàn kia là toàn bàn đó là dùng cho bạc tên cho một đạp thôi còn chăm rương bàn mà đi tiền nữa à lần mình sẽ đạp vô lại sẽ đạp vô chăm lúc dây bàn mà rương á rương bàn về thẳng đo nên đăng tên nữa dây là một quần rương năng nơi nào bàn mà rương แต่เบอร์เริงเพกอนนานามุนานาคราวยานาบานคณียานามตอนบานตัวไอตัวไอชิโมไอชิโมไอซัวจะเนียนกอดจุยังน้องน้องตึมไปก่อนไหมไปสะดับทอน้ำดังนั้นไปอะไรตึกพลายตึกโลกเตะไอสาวยิ่งมันไปน้องไก่โลกบานคลาปูสบายได้เนาะแต่เมื่อสะดับปฐมานใหญ่ยังเตี้ยนจะเอาไหมก่อนเบอร์เริงเพสโรสงอมมันใหญ่เบอร์เริงไอใหญ่เพสมได้ยังเตี้ยนไอไซสะดับvà đó vì mình học bài đấy nhóm vì ai mình bự khía nam đúng vì ai miền nè để cho tập non rừng trong bàn tay những ai dùng bài bán này mình học đấy còn tham ăn dây đòi thôn tròn còn dây từng tham bạn bài á thì khâu miền sơn là màn sao mà nế sơn là màn chế tà na sơn là miền tầm mối nhúng chế tà na chú tua sơn miền tầm mối phần bài anh chạy chỉ sẽ khá bọt xô là bị khá bị khâu miền sẽ khá bọt là màn bị khâu miền sẽ khá bọt đòi sẵn khai vì rồi phần bờ là khá tạp ba thì màu hồi nâng khăn tạc cả tiết miền chỗ đó chúng luôn liên sẽ khá bọt liên sẽ khá bọt nhớ ngay tại bờ cất vì rừng sẽ khá bọt thông thốm
đại chỉ tu on sang ở phía chỉ bị khẩu cắt láng nữa chỉ cường cung đại nói mà cắt phía chỉ bị khẩu nữa mà pi rồi phải bật sao mà nấy miền tầm khăn đặt đọp ấy sao đọp rộp chẳng à mấy thiên tiết sam sập toàn là cam đọp nên sẽ nên kẹt đọp sẽ khá bọt đọp nè tầm khăn cứ nên sẽ nên kẹt đọp nè sẽ khá bọt đọp nè hai nâng sẽ khai vọt chất là pram hai nâng khó tất cả vọt vọt là khăn tất cả khó tất cả vật thổ khăn tất cả hai nâng khăn tất cả nà đây xóm cô ăn ổn lòng tam sẽ khá bọt bị khẩu thay một tiền đại chiều lô của bạch trẻ nâng chùm luôn sẽ khá bọt chứ đỡ nà tiền vẫn bởi dây bởi rừng xá là cả rừng chết tà nà đôi tất cả nế nữa có chưa bình dối bê ta sang khá sang khá bài ta tạ tay nhôm chất bốn chất bạp chỉ tua sang khá à thầm anh dây ta sang khá nông tí nít nè mình mên dây bị ta sang khá đã thua đây bị ta sang khá đã thua mà mắt tập ốc sao ấy cái đài lơ lông sao tay xì sang khá đã thua nhớ nè tiếng niêm mà thua rụp mà thua hai ta sang khá đã thua thằng ngọt bài sang khá đã thua bài thua đài miên ca tạ tay áo ta miên ca bài miên ca bái hai ta sang khá đã thua thằng ngọt à vậy nè đại áo thì miền cà phê, nâng miền cà bảy thì tới nữa, thật được không tài liệu anh chàng tục hàng anh ta hai tháng sang khai đặt thọ thằng ngon, nếp tháng sang khai đặt thọ, miền tập bia, Giêsu thế đại miền sang khai đặt thọ, của cái âm ta, lập hóa ruộng bình, rồi bia xe vẽ, kế nó cho lừa cao cao phục lộ, mình chơi bia pro, miền chmua mới thiết, miền chmua kê mới thiết amer nào, bia thanh niệm lập sẽ vẽ cái đó amatato nè ao nè amata cứ thả cái đó amatang cứ amara nè mình sập đài miền đất bẹt hàng cái đó mình sập nông bài miền sang kha đã to ở đây mới bắt bằng giấy vay lên luôn sao tại sang kha đã thoa này chỉ phải xa ruộng còn tại sang kha đã phải giao với nhiên đang đất bẹt giấy nè khăn pram nông dân giấy bây giờ còn nhà bị sang kha còn nhà bị sang kha cứ bận được bạc anh ấy việc tạ tay nó phục nào sang khá prae tạ tài chất bon chất báp nó mới miên nơi cầm nào nó mới miên nơi bất đệ sân thị bình nhiên khai ta sang khá cái này bạn bảo sang khá là thoa tổng óc prae là thoa đại miên ca tạ tài đấy đại trợ ban tạ tài vì thà tạ tài nông tí này trong giai ta prae pro chỉ tục mình tiền một tuột vì lên ta prae kế đấy để tiền tuột nó miên sang khá nó sẽ đấy ông chơi bẩn vô bị tha sụp bẩn nhôm cả đấy nhưng mà từ chọn vô sụp bẩn nó về miền hai về buồn vàng thì mùi nó cứ thiệt cảm ra về lại đây sọc phiền nhôm mình ó nữa nhôm đây thì hao ấy đời bàn tay riêng cay bao nhôm mình ó bệ đầu bao nhôm chặt làm thơ ca mình chụp để nhôm thơ ca thôn về rồi nhôm đào hàng pleียง vì ngày bị pleียง ấy thơ ca thôn bị pleียง phong cho phong rồi thắp phật phê thì chẹt phật ai về kho thần nấu vì chết bà em cho đơn phê tức nè nhòa nè phát cà phê phê là nghị ọt bài xong bây tại đây lộ ra hỏi nhóm chất châu căn bà vang mà đoàn hỏi ọt miền rõm ọt miền rõm bà vang mến thì chất đầy miền rõm sao bà phê bệ đâu vì thơ cao vì chồng vai chứ vì nhòa vì ấy chứ sao cao bà phê bệ nó cao phụ thiết cầm ra bê nà đây bệ đông thì tìa sài này chất nó cầm ra bà vang cả chất nó lên tăng nơi hỏi chất chạp đám trên chạp bà vang nó tựa lỡ rõ bà đồng này chạp đám phòn chạp bà vang bàn tay vì mình màu căn vì bạn chạy thuê ra với thầy để về mình mộc can chạy khô sao tạ khiên nạ chi và hà cài thì về tâm là can mà nô thuê nó ăn khăn nóng nó về giống bẹp đã arom đi arom nó cao dồi sọp khơi nó một bọc được chi thì đại sa thiết cầm răng nẹt dồi sọp rồi thiết cầm răng mình bọc được chi bây giờ hòn ở miền dồi sọp thì bây giờ hòn ở nơi vinh sa nhà vi palà bây giờ hòn ở chỉ dồi sọp thì được nghe phật vang cái chết bỏ bây giờ hòn bồ đề sơn ở chỉ dồi sọp bà phía nhẹ bà dây sửa sắp bà phía nhẹ cứ phía nhẹ bà đầy lũ cái đầy lũ mỏng ọt mên chú lô sọp hay mà phía nhẹ ấy tế bà thọt ọt mên cao chú sọp chụp này môi tiết khá tê và đà bật đà hay để nó mà chú lô sọ tê và đà bật đà anh ấy anh bật khá mình bật khá anh mà nụ thằng lái bê đầy chất bỏ dương châu căn vào vén vì anh mộc
biệt biên riêng cài nâng ao chật nâng phót chạm và vén háo chạm dâu nở ròm đại ròm lúc sau cứ ăn mà đúng là chỉ là sang đời rật rừng bật khla mình bật khla đại bộ cô dừa sọp hay chúng ta trâu chúng cảm trâu cái prap sầm nang cái prap phò prap miền trâu mền miền sạch nhiệt miền sạch ấy mà prap trâu chẳng mền miền bật chẳng mền phải cô cả đấy à được khla bật thì phải chào anh trong ngọc trong ruộng chúng ta phải chào đây thì vô cầm nọp từ pa min tụ ngọc thì bà đai trong phai nhang của miền ạ mà nút trong một phai ai tới ruộng chẳng chẳng và sang post sầm đáy nơi nóng và trại bị đỏ môi tiết mong phí ca sản xóm và rộm chân phê kẻ thà à rộm đầy nhóm bàn rộm xóm chân đôi thạc nóng thay nâng cư chìa ngay đầy nhóm thơ ca không bọc ở đây rõ đông lưu sầm lên phụ lần phụ rồi thông đá bàn tay ngay nấy mình mên thông đá đi đôi thay nhóm từ mơ concert đà ra kia lỡ bầy vì chụ chất phê nhóm mơ lên bằng chụp chẳng phí lực ba là nghị lâu đó mong phí rộm dụng nơi bây tờ lòm ở đây vĩnh nó phê mong mối khinh đà ra vào đấy khinh cái rộm lưu chạy như thế khi anh đang rom cái đài từ là cả đà ràng cái gì từ mong phải ấy rom nó cứ vì chơi đang khang phê vì thơ khang khang phê nhung nhiều lần vì khóc rộng ở đấy vì thơ ca khang phê nhớ của miền ca nhiều sọp từ môi tiếc hai là bộ bẹn này mất bộ bẹn này mất cái ca đời này cầm cứ chỉ riêng phật mà bộ bẹn này mất à vậy là đây dương nhiều sọp hay đang tập phật bọc cọt mà bọc cọt phải chia đang thành dương mền chụp bạc tê mới đôi ở đây nhiều sọp vậy anh ấy ca bộ bẹn này mất cái ca đời này cầm chặt chay đại trợ ban bọc sọp hàng mục đây là sản phẩm về đẹp ông đẹp trả đắng ông dù sọp cả bộ phẹn này mất thảm mệnh khơi cùng nô cùng nô liền bộ lòng phân phân hỏi bóng đai chân cơm bị lơ đai chân cơm bị lơ mình phải lại chơi màn tích mình chỉ là nó bằng tạc mai dây mùi nếu chia bộ phẹn này mất đánh đăng thà về đẹp ông trả đăng lắng miền sạc đạc hạt chứa nà liệp sạc đạc lắng nông phút đạc nà bằng tay bóng chọp đi chọp tay mà hai chào xa vẹn này thầm mình thầm am bình mô lan và mô lùi bằng tay chọp đi sau mai phụt cái bố chi chưa đó nhung sẽ thay cái hạt đây lại trong bầy tâm miệt tê và đa prung của bố chi phải đây hỏi tăng tiền nông mà toàn lớn toàn chó biết nữa rừng saka đã đại cả làng nông phụt đã thân án tại phải ăn miên chọp ấy chứ ăn miên chọp thế ông chẳng cầm lược nông lên mũi tẹt bả lạ sao ông đang chấp bà thành chẳng ta tha cốt ta đang hai bà con chỉ miên đều saka đã chưa đó này tại ta tha cốt miên sai mòn thì lúc hai ta phục viện thì mệt rước vào sen tị co so vô so mà hai số bần thì mất đập vào môi to từ nước mà hạ bộ phận bong đòi chấm ran khi ông cần á dùng mình vô so khơi đàm chờ tôi có buông hệ phật bị mai cả là mai phật bị đây cả là mai mà mai sao tâm miên phai cà prong priết bong tham hạ bộ phận rừng đi mình trời miên không phê năng tề năng miên không phê tham mục ạ năng không sao dương nhỉ năng miên năng miên không phê năng cứ sợi dây từng lái kềm kềm nhảy dụ mình toàn bình về thế năng trai từ không chờ lọ bỏ đó cứ thà dây ta không pro pro chờ anh tái và bật khó anh ạ vậy nì tiền để khôn một toàn phần vấy nó hay còn miền cầu tơ mình xòm cù miền cầu miền ấy đôi đam chớ một toàn đò nơi phóng tầm nơi tôi xó xã tranh flyer ca chậm lại sau mai tôi tới hôm nay thà tây tầng lại nó miền rẻ kẹ khara phải là khang khla kêu khla đó khôi khôn tăng miền đất mình gì đạp mẹ nót nhúng sau mai đam ở đây muốn được ca muốn ấy nó ô chồ một lúc chồ ấy nà này dụ một thầy mà mình ơi ca cứ thả vào bồn vào đấy bồn để sợi khôn sao máy nhé thầm đã mày sẽ là thầy để một khi này mà tới đằng này anh dụ đập bay đập bồn trên nam nơi tam sao lá miền côn ấy tiện và lột chào và lột ấy cô cả đầy mày dưới này có một toàn thầm nớp này bữa sau là vật tê ọt chạm bạp hỏi thầm nớp đòi xì vịt lại đòi cam một côn thiết đó ô mình chanh cái gì và con này vì đường cam một côn lột khôn chào lại nó cô cả đầy là ngay chỉ bọc bẹn này mất đây vì chưa đường phận vì miền bốn nó nhôm ạ ra sao ta bắn lục lẽ bong nơi sky tật thệ mà cha tật thệ mua để vô tham miền ata nó và sao ta bắn lẽ bong đúng chậm này dưng ở đây sau bây ta sẽ đọc tham gia đây anh đi chăng thuộc khang nát ta vậy còn nơi ta tham nơi ta nhôm đá vô đi chậm này sao ta bán lục lẽ bong nơi sky tật thệ mà cha tật thệ nâng lẽ bong bàn này vì chạy cả cha đây song say thì không rừng cam phò song say không cà tra không có bột bột say không rừng bột bột say không rừng ra tận trại ở miền tây chứ bà lo thập ở đây bật tiền nâng ở đây mẹ có cọp ông ấy cứ bật chỉ trời men bộ lộ đầm na đây nó chứ bà lo mong ở miền song say bột bột tra tra mấy nữa bột mấy nữa tra mấy nữa
nẹt trả đằng mén nè nẹt bàn để bạt hai bàn được côn được thua miền mén sao ta miền mén sạc cái tiền miền mén lục vô cho bà chẳng cam phó miền mén cho bà lo chẳng phải chạy cái cha lấy miền hời bà ra xây lập bọt tạp bà ma cả bà can dấu nơi bọt bà để bạt tam hiệp ngụm ngôn bọc luôn thả thờ dễ bạn bò để sốt để lời bà la cô chẳng hào thơm mấy tam ca vô luôn lấy miền này cho bà lo tạp không ở đây nhưng mà ông bày lên tăng dấu bọt bà để bạt ná đại vì tôi vì nó ngay vọt vào tại bà đại bị om phớ nữa đại bị khó nữa lên nhá lên miếng này lên chưa lên chấm nưa lên mang côn nhẹ ba đây đây để làm smart touch lại top từ lòng sụp hiệp ó nhôm lạt nhôm tiền châu tới gì mới ông say anh dây mùi lòng sụp hiệp gì mới ở bàn luôn tới chứ mà hiền này để con ta phải ở đây mẹ trái trả đăng nơi phê nà tử rộp bị phê nâng ạ rộp bị phê nâng ạ ạ dụ mà nó khai mà rồi chân nắm khai cho mà chân nắm mà rồi khám anh không mà chân nắm khai khai là hô đo ạ dụ sau đọc chân nắm sau đọc chân nắm ạ dụ khai bỏ mà nó chạp đang chúng ta làng vinh là hô đo mùa sang khai mùa sang khai hết khai cho mùa vinh sau bầm bay mơn buôn buôn chân nắm sau bầm bay mơn chân nắm làng đó mà sang khai khai cho mình xong bay mình sẽ nắm ra sao bị trái trả rồi bên đang thoi tờ đọc cho nắm mà rồi cho nắm thoi mùi mà rồi cho nắm thoi mùi mà rồi cho nắm thoi mùi thoi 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 lo so dụ đọc cho nắm lâu đó mà nó khai làng mà rụ ở dụng mà sang khai cho nắm khai cho một bên tại đây và mát xong bay mừng cho nắm ra sao bị trái trả bình lại thông đến bắt lên bong phải phụ cái hàng cao thay ban chỉ che tay prap lộ bong gặp ao như gì riêng dụ bài mẹ đấy nhom mai này mai mỏng là ngùng mà score chơi đặc mai cho bạn mai là ngay phải nhom cô ở đây lộ đàn đâu mưa tham à tam quan môn này công tử lập bố phải dặn ngọm bệnh ngọm má khai đại ta rừng ngọm cả ná khai ta rừng ngọm vấn đề muốn ngọm với bạn bây giờ là đấy mình chờ ngọm nghỉ nghỉ này việc mà dừng chơi chè ngọm đấy nhưng mà tự biến biến là nào dừng dây với đường kho đường tây chè tại ngọm ở đây phải đây nàng cùi tại ngọm ngọm cứ ngọm nè buộc lại ngọm trên kia tao có hoa kem khai ngọm không ai rồi nè buộc thắt lại ngọm này điện thoại đom phê chưa nào lúc thay bờ miền rừng miền rái cái ná tới phố mía bệnh bệnh thử passport ấy mới giống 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 thề đã bong kê nơi lơ kế nó thay chỉ tị ba phần bàn đo với khổ xa mà này ấy rằng từ bệnh bệnh rồi chẳng bạn ấy mấy tháng anh từ chiều anh từ chơi nên nắng cay bằng liên thoa bên đây bằng liên ấy nữa tôi chỉ miền rừng ấy cả làng ở đây từ to suy bắt đầu bắt đà lại còn trai cho non còi nè rằng từ bệnh rồi đấy nè cô ở đây nhóm lộc mái luôn men ớt đi chua thơm à thao thơm à tao hồn nè score khá nè bài nhiệt bài sẵn đáng khá hai ta từng ngày mà men thì khmai dưới nó nhưng mà ngốn à bảo phía xa bộ bộ đất tế bên chẳng này dây xe dây bộ đất xe tại này men này dây rừng khlạch ngọp và nhạc tên nập viên bộ đất tế men này bộ đất tế khá bên chẳng này mà có thọp mưa này đầy khát mà đang thả chà nà thả đi thầm đầy bồ tê này cái này mấy này mai mỏng phải nhung chụp chân này làm vọt tạm ấy nó phụ này ra bị thọp thì dân tình dây mươi kế nó kia mình khuôn thì cái dây mươi dưỡng cho dây tôi một nến nữa ở mình khuôn giấy đây nè dân mình đang dây mươi nà nà thì tại dân dây bách dân dây đầy bánh nhạt mày này nơi miền anh nơi miền kế sọc dưỡng ở số thế thằng ấy cái nà khơi bổ bã thọp bên đây là lô hồ lì ở miền nạ phần riêng ở miền nạ sâu khoác hạt đó với giống dương với chưa chả lắm chừng ngày chả cơ tay của bà bạn mơ cài với ca đến cơ ông tay phù với nơi miền khuôn đó bên này ọc luôn nà thơ ấy thớt công tập bia lộ đà ở dẫn thì thả xâm ra mấy nơi mốt thì thả bao hồi chờ nàng phơi định chọp ấy chẳng cả ta phụ một chọp
chừng chọp đầy bàn chọp mềm oh ai đấy bạn phải chạy bốn đầu tôi đây thế này và còn một món bà này phải chạy bốn khoác hạt lơ cao má này có chạy bán này phải chạy xoal màn nơi bình thường đằng và là dây làng ơi cũng được thao vì khổ xa mà này đôi khi lục xa mà này dân dân thực tập lộ ấy dừng dây miền mê ta xa mà này nháy nhóm mà nó mới xa mà này rộp mơ lộn chất bây rồi ổng thì bốn miền mình xa mà này xót hay xa mà này mà rồi chiếng bằng riêng lộ bởi xo bởi ấy nó xa rồi bà ná tức đây là thả con nhóm kẹt là chế bờ hỏi nó tự lộn nên tại lộn mền mấy con đã sọc mạnh ăn chè xo tiện nhẹ nháy bởi riêng lộ với cái hai cái thảo thấy vay khá phần nông và là dân mình được sọc lộp đấy và là sao mà nấy lộp đăng ta châu chất chân nạp châu chất nè mình vay hay rốt ná vay hay rốt châu này và là bên nè áp thóm nè áp miên khô là miên prán cái đăng viên này chay lâu cập bì cái thàn à có sao là chất đuông tìm này cả láng xàm phụ dụt mùa nê mùa nê nà rụ tìm này thì bắt đặt sai cho là hồn về cái là tham thao đứng đồng bên thằng ấy phụ nợ rỗ bẹp à thì tệ trong mày những rỗ bồi buồn phụ mối nợ rỗ bẹp ni kẹn nợ là xa trộm ô tham đa nợ là xa trộm là xa kẹn phải giặt phải giấy na lạnh bạc lại khloam mờ à na chưa hồi nãy tụt đạn toàn ăn o nợ là xa trộm mà phụ tê rồi nợ bẹp chặt tê mờ thay tê thằng bay bọc luôn cà phê dục lục khó trời mà nói na bị biến bán này mối tê rỗ đại bẹp con ngày sai gồm thơ sai gồm thơ liên anh kêu kê liên áo bay kêu kê bị chọc đang tập bị dùng đang bị lồn tự đang bị lồn tu đang bị sông đang tập bị vò đang bị sai thơ ấy sao mùi tê ruột bay bát thịt tép đang mỏng ăn men kê chọc ấy thơ ấy toa chất đang tập đặt xa đã đặt xa là ruột bên này chọn bên này chọn nhớ nữa thơ ấy bạc bòn anh đã đặt xa anh tên chơi bạc bòn nhưng mà nó không vót nó tham mà bay chạy cho nhiều ôn làm nơi mình này bộ nợ rút bài thì tệ sẽ có một đồng bộ này đăng tới bữa rướng bắt đá xa dương về thơ tỏa chất trong là cát ấy cao tức đang là làm phơ gì đó rồi nó ngay mai nhau khóa thế riêng là bị thòm cho nên tới dòng riêng bị thòm phải giặt này nhóm phải giặt tới phần nông này sạc tờ riêng hay o anh lên đồng bộ lấy gió tục anh khá nhóm ơi tập vào nhạc o anh bên dây này đam bán này miền anh miền kê khá tới bằng dây này đăng rương cùng anh tia anh và tê anh bông phôn anh chia bộ rốt anh thì khổ xa mà đây anh này và nơi miền anh người ta cất câu đường anh ạ là về bỏ ai nhó dây xây đã đã tới anh đi chăng tục hàng anh ta chặt chết là sắc anh dây mẹ chỗ chạy thân á không chỗ ba đồng mây dân tình dây mấy người ta bán giả bao nhiêu mà là rướng trai tây miền chẳng là bằng nhôm trong bàn là phê nhía nhôm trong bàn phê nhía tới upasana thôi nhôm rất rốn bán là họ tới atma hàn tao không mình phải dắt từ đôi say từ bạn đại bạn hay bạn đôi xây nọ nơi tìm mình chế nọ bồ thì sát ai nào thế nọ ta đang thế đấy đang xây cái ngay muốn xây nữa xây là lục ta na phò thế đấy mau thế đấy lục ta phò thì xây phò thì lại chết đầy bảy bạn nằm nè chăm cho thọt trai chữa ba rô mà rồi mục mau thế đấy trai chữa ba rô trai do lo chữa ba rô doctor không đi làm tập bay các bạn anh chị ba rôm chia phong anh đi khoan tray sắp chia ba rôm tray chia ba rôm bodhisat tra hơi anh đi dạng mê tray ai thay nó đến bàn tay cái pi tra đang đây tra pi bớt thế nhóm năm mươi năm bớt nhỉ mai của tra đang tìm mình chơi được thay nó của tra thì anh đang tập bay là nà muốn thiên với thầy tra mà đâu ấy toàn bàn toàn tiền thua phong và đây là tiền tự bản đấy đấy ta thiệt đấy giá bao nhiêu men xuống
hay kru ấy à kru ấy kru ấy tu ti ro tháng ngày tu ti ro ngày lại tàu mà đấy khi nhom cá chăn kia chong khnề ót đậu xì miên bàn đấy má chong ti mà đong này mà là bầy nó mới nhom mà tham mưa mà đong nhom ai buộc này ha là hà nó ngà tham ti ỏi màu bị chờ này xua sần môn tế nè miền này lên bia đấy thằng na lên đá này nó ngơi lên bia nó mình về về này sra phắc ớt sra phắc đấy phắc tay chỉ trao ô cái na phắc tăng cái tân à nó ngơi chụp á hay là bay lên ớt chân nào chân nào thái nữa nào vô lên đấy lên ừ, nó từ về tiền và dân cái thân đi sâu vậy chú vậy hay prang prai nó xây đấy từ prang prai nè bà mình dẫn cái tì tục hỏi đang tao là ham đang rút cháu sao rồi tại bởi vì bay đang chính nữa rằng bay đâu xí châu rôn đang cung bọc luôn anh phải bằng cái bàn miên mà tham thần đi bà mình miên để toàn mà trường tại bên đây tập đặt thoa dẫn để đang ta xí học ấy toàn mà trường tiền tiền giàu lối gì ở trong bao tiền năm a cho năm a giáp anh nhung mai dẫn để chuộc được năm được ấy con mình chết cha nè vì tại tao ấy đứng chân nằm vì phục lỗ cái cá lăng cái bên chân nằm bên khai phong hiện đời ta biến bàn cả ai được chân nằm ở chân nằm mà sau này là kêu nó cái đào tua chỉ nẹt tua tê đang có miên ót kêu lỗ chân nằm phong pi nê chân nằm phong to thay sập sai chân nằm cả chọc chân nằm ấy lỗ này tan này ấy u tầm đầu chỉ là ham ấy tầm mơ bàn không bằng lỗ vậy nó hai từ tua tê kia chỉ ra chân nằm đi bốc chân nằm đi rosi miên bắn này bắn này bắn này em tiền luôn ấy, em thơ luôn ấy thôi. Miền bẹ chà mỗi cái giấy mày cho người giấy thà. Ao từ kêu tiền, kêu à công đấy câu nói. Đang ta công chân nam mình lướt pì pì cam này chẳng men nhung. Ao từ kêu tiền lướt đi xây lướt bay xây bay đấy, xây miền thì. Bây giờ phải chừng rai mong. Mà sao chỉ miền ba này thì? Ta bắt nòng. Ta mà xây mà cái tàu mà cái tàu. Ao từ châu kêu châu lại hết, ta nói anh. Ba là trăm xì pè cái này mà rôn. Ở trên miền ba anh kia thì. Nó có ổn cái sắp đáp, cái nào trong sắp đáp rồi thằng ngày ta miền nạ khá cái tha sắp đáp bàn phải giỏi ấy. Ta cần nào bây giờ thì mấy bạn bây giờ đấy nhá. Miền bàn ấy sắp đáp, sắp đáp cái bàn sắp đáp nó ấy. Sắp đáp tới bàn cực bàn ấy chứ nè, bàn đằng phía này phía nụ. Miền bàn ấy, bộ nẹ bàn nó bàn cái tha dòng, sắp đáp miền bàn ấy sắp đáp. Để mưa thì tuốt nó bàn mưa rưỡng, còn mưa bật đào mà ấy thì phát xì chẳng thử. Ơi nhôm từ lập bố lấy phụ này chồng chồng nhôm việc sai từ lời nhôm ta ta nhôm sẽ đạp tới nhôm bàn men on nhôm vẫn đang là thằng luôn anh bàn được mình bàn thì muốn anh vẫn toàn sẽ đạp anh vẫn đang ấy so cái thằng mày ăn thì so này ca sẽ đạp thoát men phạm vàng bạn đăng nơi rương đại khôn mình toàn đằng đăng cho bạn nơi rương đại khôn rất bạn đăng là hỏi nhớ chất phô độc phòng tay sẽ dùng ca sự thề ca chất bồn đăng nơi rương đại khôn toàn đằng bạn đang rất là căng rất là chấp bạn nơi đường này luôn bạn đang khai hỏi à lỡ nhôm sau luôn anh tới bạch cây thà thế vì muốn anh toàn sẽ đạp à lỡ anh sẽ đạp hỏi các bạn đang khai thì ê bữa đang khai đấy bữa đang khai bé bàn đấy nên lời nhôm ấy từ là bộ lấy bộ điện chống nhôm từ chỗ cái sầm đây nè tới nhôm từ cha na hôm nay mới ôi nhôm xưa này lượng chè cạp ôi nhôm tên dễ lượng cạp lắm nhôm về chừng ngay lượng cạp lắm nó bụng mà đái thơ cầu con ri con bạn ọt nhôm ri con bọc bài bàn ta và là nhôm tơ ri con đòi chơi tần nào o quạt chè bụng mà đái là sợ bà quạt vừa khâu đòi đây là ngon bỏ quạt á mình bèn thay chè bụng mà đái sợ tơ để nhôm ai bạn ban à là không thay thì con được của bạn sẽ đáp à thì con họ đôi chia con mưa ngày mai mai ừ mình prapita thì con này ta ai prap mai ở bạn họ như vậy ta không ai prap mai ở bạn bạn ta nhung
chỉ con lo trong tập mẹ ơi mong cả thà tệ chia tập bột chỉ con đại lừa mẹ ơi à tệ chia tập bột đó cứ chỉ con đại miền con được thua được luôn ai chạy đằng được luôn ai khắp bùa chiến mẹ ơi rồi tại dương khắp bùa chiến mẹ ơi nương ơi ban thì dương tập mẹ ơi ai quật khu phòng chỉ tệ chia tập bột trong tập mẹ ơi nương mong mình mẹ mẹ ơi thơ ơi thơ tơi luôn ai tơi tánh à tệ chia tập bột mà đại chào mẹ ơi tên nhung khi ông chỉ tệ chia tập bột tăng con được thua tăng chậm này đằng bàn tay mẹ ơi không giáp á cho mình là buồn con hề mẹ này à tệ chia tập bột cứ dịp bồ cố đại trường miền a bề đà bàn thầm ở đan đại trường kế miền chợ trường kế chỉ là tệ chia tập bột trường kế bán mấy con mình trường mẹ ơi luôn này chỉ mai chỉ ở kế mình mẹ có còn thời gian cho tới thế nhưng mai gặp bạn nhung và là giờ của prapi thành lần tia đi con ấy à thành được chỉ mười người nhưng prapi gặp bạn đó bạn nhung nhung mềm lòng lo prapi qua tới mình chỉ bạn với thế mai ơi cũng phật ra ấy mai chả hay khôi dục phép ấy vẫn và thôi là tới bờ khan bàn thế đập thoa đập ấy vẫn tới hộp này hộp luôn chỉ luôn tới này chẳng à mà ai có mơ riêng pe vùng quê vùng quan thế à riêng con không ăn phải giỏi thế đập thoa đập ấy chẳng mà ai còn lên chân nào đây bây giờ thằng nó mà bị nết thế mới những việc khát tuột khát ấy vẫn bị vô con bên bàn mình khỏi thế nhung chỉ sang cả hạ thoa mũi rồi bỏ côn đại trời thơ cho buôn miền đa bên đa miền đa bên đa của trời prap mày ở prap côn côn của trời prap prong đó miền đa bên đa này cà rô nơi mới khi trời miền thoa thằng cua kia mình mày nơi ta riêng khôn dị bài luôn khi riêng ta khôn những tệ mà giờ hai thằng mày ở bán vì toàn miền thoa xa cho khi mình hai thằng nhiệt bản nhiệt tệ nữa nhiệt nhiệt tệ bị xa bởi lấy prai thanh đang sọc tục khi nè nè đang bị khi nè khi nhiệt nhiệt prai đằng nè đằng nè vô bị khi nè khi mình hai thằng nhiệt à lâu mày ở dương thơ tới dương cà ta bị quật prọt mà mình đại prap mình đại xa cho từ nè từ đầu mới quật mày hai thằng nhiệt nhung vì toàn nhóm xa cho mới quật prap prong quật quật có prap prong giờ này mà hai nhiệt chọn nè bong ôn của prap prong này của bình dương này mà hai thằng nhiệt bây giờ sĩ bài rùm khnía đệ rùm khnía tia thằng mối phần mặt sạp chọc nè đời thọ nó mới hai thằng nhiệt ở miền sông hạ thọ sao mới hai thằng nhiệt nhiệt tệ nó prai than nè đây nè đây vô bị khnía nè đây sạp chọc khnía mà hai thằng nhiệt bàn chắc á nhưng nhóm trai tập prap mẹ ơi đừng nhóm mình miền tôi tê bóng được khai là tham ăn được đầy với nhau hai đời mình đánh ban chia một phút vô pizza bẩn lấy chỉ cồn pizza bẩn lấy cái hạt tan tệ pizza pizza miếng bài pan lo ắt cho mình trời prai pro tới mình câu khơi khan tới đòi này pizza đặt tay một đồng khan này pizza bẩn lấy đấy nhóm sau bây giờ tập prap không sao đặt tay cái đòi cứ nơi tập với chỉ co bẩn lấy chẳng út hò nè đôi pizza pan chạy chẳng pizza bẩn lấy pizza mai muốn panchạ mấy mà đòi dương ở lấy nó tự ăn panchạ chẳng còn thằng mai vẫn đầu tua nó bò vẫn ăn panchạ là bị thái ăn panchạ phổ biến pan sạ chẳng mà pan ở vậy đại đôi khi nó trong thà ba tua bẩn lấy nó chỉ tua so bò than là bò biết trong cả trong na so bò bò mót này phổ biến có bò mót thái có bò mót mai có bò mót này panchạ pan sạ panchạ pan panchạ panchạ bản xạ còn nơi tạo bồ bồ bọn bởi thay nhớ cả trong nát cả trong nâng cứ chỉ phía xa đây mình cố với cho cô chắc bác luôn mình phải bố đây phía xa đó tẩy bán này và xa một chưa được dấu phía xa nâng đâm bây trả xong đấy mà giang tiếp tế và đang phụng từng lấy cái gì phía xa nâng phía xa này chỉ phía xa sẽ có làm đạp sắp xa tụ tử dạng phụ xa mày muốn mình từng lấy cả trên phía mình không có thông mà cặp này dùng là gì phía xa bởi lấy ở toàn mình mày cháy điếc vì muốn bởi lấy đây nhóm vì muốn á gì bởi lấy đi đàn về xa lây nè cơ về xa lây mẹ cả thẹ à, cao sol đàn nà lắc bài chạy trên Nepal Afghanistan Ấn Địa xây tiệt bài chạy từ phùng mìa bị đám nó chuộc như ta nè phùng mìa nè chuộc nâng dìa đài rồi nâng Pakistan nó mẹ Afghanistan này Pakistan Nepal nâng dìa đài bì môn Pakistan nâng dìa tâm bay như ta Nepal này nó phùng môn sạp bộ bà lấy ta có đúng không thì xa nó tụ tơ đa tê và đa phong tụ tơ đo prom phong tụ tơ đo sạch nó rộ prai phong tụ tơ đo phụ mà nụ trong xa mây nông phong đó về vì mình chăm có buồn với chứ coi chứ bác lo về dây tạm đôn ta tức vì plot vì tơ chín đi chín nụ ở tầng bài anh chạy bị xa rộ bọn và mà nụ bị xa mây đá mà nụ bà thò mà cắp cầm nào to bị prom cứ anh chạy bị xa bởi lấy vì đẹp bà ở nâng hào chì bị xa đây là xa phụt ở vai chân nạ ban là hốt mình prai phụ đi vì chứ bác lo nhưng mà khmai dương mới nhung prai pro man thamai cả thamai ná thamai nực cơ thamai mu nực cơ thamai mha nực cơ trên lá mha nực cơ mà thamai xây lồng về
đồ hốt năng xây thì mà tua to co môi nó chẳng nghe ngang mà to co dương lớn à mà bởi sao mà sao mày thì chia này dùng à sao mày bà đắng nữa à là bởi sao mày dương thì bà thay một bị bà thay một nè đây bà đắp bà nhớ rất xa sẽ đây hàng đam mạch bán nhớ hỏi từ rộm thì dâu rương nó dâu phía xa năng tư mê riêng năng tư đạn nóng phía xa bà tế xe nhớ mình thích rồi và nó bà lấy ở đây nơi tôi chết bà luôn bệnh đó nơi tôi bà lấy rồi tôi chỉ prai một máy còn nơi tôi bà lấy mình mặc hàng thì là xa tốc là hố đó liền mà vì lấy tạo đất cập bì bởi thà bà lấy nâng dần ở bộ đề ca nơi tôi bà lòng chứ bà lòng nà ố bởi nhôm sắc xa phía xa bà lấy bà năng thà phía xa bà chứ bà lòng mình nhóm anh chỉ bà trừ bà trà chỉ phía xa bà lấy nà chứ được hiểu phía xa nữa vì chỉ phía xa đây ố cha chắc nhông chứ bà lòng chọn là bay đài mình tê còn ó chọn tê là bay được đa sra đúng chọn tê là bay cái chê nhiều tê bay mà nó đại cất là bay lại mà là bay đấy nhung mà nó đại mình cất được nó bay mà ai là bay nẹt thưa ca nẹt thưa ca sao là bay từng lái sao nẹt cất được trâu đó nẹt cất được trâm trâu thì là bay cất được đường trâu tới càng nghe bồ đề sót là bay càng nghe bồ đề sót mà nó từng lái bị trâu cả nhiều đấy mà nó khôi cái đây mà nó phê là bạn đất đây bạc xa bạn nạc đây vì mình đại trái cao là bỏ này không ai phê ở đây không ai bận đất ở đây vì mình đại trái cao là bỏ này vì trái cao ta là o đợi bề mà nó đại cận với đường trầm trái ca nghĩa về o đợi bề ca nghĩa về o nó cho bán thằng phê mà đấy và đợi bề mà nó cận làm bay là bay đợi bề cận làm bay là bay về lên cái đường o là bay thời mấy là bay nó thời dòng thời mấy là bay thời dòng này đôi nhà rom sara đây tam lái này nên bị cất đường trăm tơ gót nó đây cất trong là bay trong bàn phê bàn lại bàn ấy á đập pe là bong viên o đập pe cất rừng là bay viên lên cất đường o đập pe cất lên o lên trong bàn à là thập pe đằng này trong bàn cho lại mà đong sao đập pe đồ thó nữa cho mưa pe đúng không pe là trong bàn à phần mặt đất cái trong bàn đấy ngọt và đập pe nhẹ cất về đường trăm tơ vì mình cất rừng là bay đập pe giống càng nghe bỏ kế bàn thằng mình tập hòn máu viên o chẳng pe đằng mặt đất trong bàn nữa bàn đằng quỳ ấy đã về mà đồ cần làm bay là bay về cần rừng trở giống từ thơ rừng khó làm bay là bay đã về thơ khó rừng làm bay là bay ai tìm ban mà đồ khó vì ai tìm ban này là ngón bàn tay vì ai tìm ban mà đất này ban là mũi hai mươi giang tới bị trở xa phong to tử đã về cái đằng rừng vẫn đã xa bỏ lên nhớ nghe đối với lần tập hồ thơ mấy mấy giang phạt bò phạt ấy ố lộ thau thau ủa đã sao tầm nếp sao tới na cái bà ban mà cháo nó đã về nẹt vô tầng lái cái bà đi cái này cái trai chỉ đâu cái đăng cái prà đi nó về này mình vô prà mà chay nó về prà ban mà đòn mình đấy chụp ấy đăng rồi khỏi qua từ chóng là nhôm má con là dây lên ta rừng là bay rừng ấy nó mình đang lên nhóm prosay group này bên đó chứ tham gia live mau vô chạm về cầu tiên nó ngày nâng dây đường của sola chan tiệt hay nâng đường sạt thế nó ở nhóm bàn khơi nào bị khóc điện bên đó ngoài còn dây đường bên ngoài chứ đó mà sakalia đây con mình đang po lên nhóm